wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Bapak Kapala Dhisa Kalapa yang sangat bhâdhân kaulâ hormati, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ rèng-sareng ngamodhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa aghi pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem rangka pangajiân rutin, sekaligus 1000 hari dari almarhumah Hajah Hadiah, al-khol dari almarhumin almarhumat sadhâjâna. Moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhân kaulâ ngawali pamator, ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan, pong-pong ghi' bâdâ bulân Molod sa'at mangkèn, tambâi katakwa, tambâi kataqarruban dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kadhi sampon ma'lum, dhâbuèpon Allah, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Bahwa sataon ghânto andi' artè 12 bulân, dan 12 bulân nèka bâdâ empa' bulân sè èpèlè bi' Allah, èngghi ghânto bulân Takèpè', bulân Lèrajâ, bulân Jimpeddhis, bulân Rejjeb. Pas èpèlè lèbât Kanjeng Nabi sèttong, èngghi ghânto bulân Pasa. Berarti bulân molja mongghu Allah nèka è dâlem sataon nèka lèma'. Dâ' emma, Pa', sè koca' èpèlè molja kowa, rahmat sè èpatoron lebbi bânnya', barokah sè èkèr-kèr lebbi lowas, orèng sè èsapora jhughân lebbi bânnya', amal saè sè èkalako lebbi merras ghânjhârâ, tapè jhughân dhusa sè èkalako lebbi rajâ dhusana. Mèlana dhâbuna Allah, "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Sènga' neng bulân sè pa'-empa' nè jhâ' sampè' dengki ka bhâdhân. Dâ' remma dengki dâ' bhâdhân, wah, bângal ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkoca' dengki ka bhâdhân, pon narèma bhâdhânna kaangghuy èontallaghi ka naraka. Naudzubillah, kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Mèlana tolong dâ' rèng Kalapayan, jhâ' sampè' andi' ngen-angen i'tikad bahwa bulân Takèpè' nèka bulân jhubâ'. Bulân Takèpè' nèka bulân bhâghus, Pa', nas Qur'an. Allah sè adhâbuwâghi jhâ' bulân beccè'. Kan ghi' rèng Madhurâ èkoca' bulân Takèpè', pona Takèpè' è antara tellasan duwâ', tellasan aghung, pas tellasan rè-rajâ ghi' bhuru nèka. Nèka para rabu sè padâ molja, bhâsa Arab Dzulqa'dah, Pa'. Dzulqa'dah nèka bulân sè andi' katoju'ân. Anapa mè' koca' bulân andi' katoju'ân? Lambâ' ommat Islam kèng sibuk bi' sè aperrang, Pa'. Rè-sarè samalem merrèng rèng kafir. Apatèyan ommat Islam. Namong begitu maso' bulân Takèpè', èharamaghi bi' Allah ngalaksana'aghi perrang, sehingga ommat Islam padâ bhâr-jembhâr aneng-senneng è ma-roma, aju'-toju' bi' keluarga, sehingga èkoca' bulân Dzulqa'dah. Bi' rèng Kalapayan èkoca' bulân Takèpè', pas lo' endâ' matowa ana' bulân Takèpè', lo' endâ' manaddhek roma bulân Takèpè', koca'na takopè' Takèpè'. Napa nèka para bhâsa model nèka omong kosong sènga'. Nèka, Pak, etika jahiliyah jhâ' kalako. Malah sè palèng beccè', Pak, ghi' bhuru nèka teppa' bulâ teppa' sè ghi' bhuru nèka. Orèng mon madhek roma, bulânna bulân takèpè', kèngèng. Tangghâl 19, 19 bulân Madhurâ, arèna Ahad atabâ Sennèn, nèka mon ngawal pandemmen teppa' neng nèka, sakalowarga kantong alokèra kosong bi' pèssè, kor alako. Nèka harus marè la. Apa Pangèran dulu deh. Maksod, Pak, usahane palancar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para musbah. La para bapa', mangkèn ghi' bâdâ karena bulân molja, ghi' kita bulân Jipet, Muharram. Neng Muharram nèka bâdâ arè sè èpèlè bi' Allah, èngghi kita nyamaè arè Asyura. Asyura nèka Salasa sè bhâkal dâteng nè, tangghâl 10 bulân Jipet. Nèka bânnya' peristiwa. Nabbhi Adam èsapora dhusa sè malanggar neng sowarghâ lambâ', ètontun dâ' dhunnya, bhâru èsapora bi' Allah teppa' arè Asyura. Nabbhi Nuh terrang ojhâna teppa' arè Asyura. Kan Nabbhi Nuh nèka tan-tarètan omor 1000 taon lebbi. Ajuwâng Islam ngajhâk Islam ka rèng kafir, 950 taon, sè endâ' maso' Islam neng 80. Nabbhi Nuh nèka èsakè' jhân salanjut. Akhèrra bi' Allah aghâbây parao kakè Nuh. Aghâbây parao para moso padâ ngodâ. Nabbhi Nuh aghâbây parao. Ngadâ', Pak, bi' rèng kafir ghi' ca'na, "Adhu, bâri' ghi' ngako nabbhi, dâ' sè dhiyâ la dhâddhi tokang pasal." Samponna dhâddhi parao nè pas ngècè cemmer bân samacem. Saamponna Allah para' matorona ojhân, ya Allah pakon pamaso' orèng sè Islam nèka. Parao nè tingkat tello'. Sè attas-attas golongan no'-mano'. Sè nomer duwâ' golongan apa nyamana? Golongan bembek sadhâjâ nèka kocèng bân samacemma. Sè bâbâ manossa sè 80 nè. Nèka para bu sè padâ molja, Allah matorona ojhân sakejjhâ', Pak. Bârâmpa bulân can sampèyan? Awwal ojhân tangghâl 6 bulân Rajab, bhâru terrang tangghâl 10 bulân Jipet. Bârâmpa bulân, bitong dhibi'. Bârâmpa nèka para bu sè padâ molja? Sala ojhân terros paghi' angèn, paghi' nèmbraèng dâri bâbâ, nèka tsunami, ya, Pak. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adâ' rèng salamet ka bâ'na nèka kecuali sè kapal, sè parao nèka. La para bu sè padâ molja. Sampè' bâdâ rèng kafir andi' ana' bhâji', Pak. Sajân bi' Nabbhi Nuh, "Ya Allah, ayo maso' ka Nabbhi maso' Islam, èsèr ka bhâji'." Tondhâ' pagghun ètongghul, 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 para bu sè padâ ampè' capo' bi' aèng, ta' bisa, matè bi' bhâji'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dâ' sakèng Allah nèser dâ' sèttong orèng teppa' nèka, bi' kèna bhâji' èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saamponna para bu para' terrang ala sè-rèsè, dhâng-dhâng bi' Nabbhi Nuh pakon nyajhâghi aèng. Pakon jhâjhâghi aèng, apa la terrang, apa dâ' remma, apa la sorot aèng, apa dâ' remma. Berangkat dhâng-dhâng, Pak. Anapa è lan-jhâlân mè' nemmo bhâtang, mè' èkaloppaè parèntana Nabbhi Nuh pakèng ngakan bhâtang. Tèpon Nabbhi Nuh lo' kamma dhâng-dhâng nèka, dhu, èro-soro padâ din-bâdina. Akhèrra Nabbhi Nuh makon dârâ. Dârâ èsoro, saampon la marè jhâjhâghi bi' Nabbhi Nuh èparèksènè, lo' tamon dhâng-dhâng kakè, yâ. Kapangghi Nabbhi nèka ngakan bhâtang. Karo rabu, dhâng-dhâng nèka lambâ' bâdâ sè potè, bâdâ sè bulurik, bâdâ sè soklat. Ana bârna dhâng-dhâng, namong bi' Nabbhi Nuh èdu'aaghi, "Adhu, Nuh, adhu, bâ'eng dhâng-dhâng," ca'èpon Nabbhi Nuh, "Kakè malanggar tang parènta, kakè mandhâr celleng saomor, yâ." Sampè' dhâng-dhâng nèka mangkèn para bu sè padâ molja, sampè' ka dhâggingnga celleng. Adâ' dhâng-dhâng potè nè adâ'. Mèlana sampè' bâdâ dhâbu, "Al-mar'atus shalihah fin nisa kal ghurabil a'sar." Nyarè rèng binè' shalihah è dhâlem rèng binè' nèka, Pa', malarat, padâ bi' nyarè dângdâng bâmbâng potè. Maku nyarè bâlâ reddhu' lo' kèra nemmo sampèyan. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi mon rèng binè' ngomel nèka biyasa. Nèka para rabu sè padâ molja karena sifat rèng binè'. Dhâddhi masabbhâr, sampèyan andi' binè ngomel, mon paè tellak bi' sampèyan abinè polè. Jhâ' abinè polè, ngomel polè, ya. Para rabu sè padâ molja. Lah, karena tiada polè, kecuali adhep kalabân perlu kesabaran. Para bapa', dhârâ pas èdu'aaghi, dhârâna kalambâ', sokona celleng, cocong celleng. Ya, Nabbhi Nuh èdu'aaghi kakè dhârâ ngatoro' parènta, kakè mandhâr bhârâjâ, mandhâr bânnya' orèng lebur, sokona mandhâr mèra, cocong mandhâr konèngnga. Ghânèka mangkèn bâ mèra bi' konèng, adâ' rang-rang sè celleng nèka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sè ngeddhâ Nabbhi Yunus. Nabbhi Yunus kalowar dâri tabung jhuko' teppa' arè Asyura. Bânnya' kajhâdhiyân-kajhâdhiyân para anbiya. Namong kaulâ mangkèn ngatorraghina. Neng arè Asyura nèka alakowan apa kaulâ bi' sampèyan teppa' Salasa sè bhâkal dâteng nèka? Torè karengngaghi. Para rabu sè padâ molja, dhâbuna ulama, "Sum shalli sil zur aliman ud wabtahil ra'sal yatimin tahsata sa'tasaddaq wal tasil." Pertama, kaulâ bi' sampèyan lakè' binè' dhâggi' neng tangghâl 10 bulân Jilbedis, teppa' arè Asyura, arè Salasa, ngèrèng apasa kabbhi. Lakè' binè' èman molo apasa. Saèstona kaulâ bi' sampèyan pakon apasa 10 arè, molaè ghi' ghâlèttong Ahad ghi' buru nèka, Pa'. Napa' kalo bisa tinggal 2 arè lekka, Sennèn bi' Salasa, sè Sennèn nèka nyamana Tasu'a, sè Salasa nèka nyamana Asyura. Mon lo' bisa tinggal saarè bhâi, Pa'. Ghi, saarè neng arè Salasa nèka sènga' apasa, lè. Mon ghi' lo' bisa, ghi wis. Arèna pas bâdâ pas satengnga arè. Nèka para rabu sè padâ molja. Orèng apasa teppa' arè Asyura nèka, Pa', èsapora dhusa sataon. Dhusa sataon èpaghemmet bi' Allah. Sampè' maghureng binè' malem Salasa nèka lo' èbâghi bi' sè lakè', nèka ollè lo' atoro'. Omor lagghu' jhâ' la-pola. Bâdâ mangkèn molaè dipangajiân bi' rèng binè', Ka'. Tang pangajiân bi' lagghu' sonnat apasa, ko' apasa, yâ, Ka'? Pangoca' sè lakè' jhâ' la-pola. Engko' ngala' lagghu' kol pokol 9, wah. Nèka para rabu sè padâ molja. Fa in shamat ja'at wa 'atishat la tuqbalu minha. Mon maksa apasa karè lapar bi' arjhân ollè dhusa la ollè ghânjhârân. Tapè mon malem Salasa nèka, maghulâ èbâghi dina ko' apasa, wah. Nèka para rabu sè padâ molja ollè lo' ètoro' rèng lakè' malem Salasa nèka. Nèka jhughân ghi' buru bulân napa? Bulân Rajab, pasa Arafah, tangghâl 9 bulân Rajab, nèka maghemmet dhusa 2 taon, arè Asyura sè bhâkal dâteng nèka maghemmet dhusa sataon. Namong kaulâ nyo'on, dâ' tan-tarètan sè andi' otang pasa èsengaja, bâdâ orèng ngoca' ka kaulâ, "Dâreng, kaulâ andi' otang pasa 2 arè sampè' mangkèn lo' nyerra. Anapa mè' dâlân andi' otang songkan, ghi bhunten, anapa? Sengka." Dhâddhi kaulâ soro apasa kèng sengka. Nèka, Pa', mon dâlâ, mon lo' èserraè sè 2 arè nèka, mon lo' dâlâ lonas, haram apasa sonnat ta' kèngèng. Tapè mon odur kana kèng songkan, kaulâ andi' otang pasa dâri samèngguwân, apa songkan? Rèng binè' dâteng kotor 10 arè kaulâ sampè' mangkèn ghi' lo' nyerra. Dâ' remma hokomma pasa sonnat mon ghi' lo' nyerra, hokomma pasa sonnat makro, ollè ghânjhârân kèng kèpa'. Dhâddhi kèngèng, Ibu, mon terro rajâ ghânjhârân sampèyan, terro lo' haram, terro lo' makrowa, dhâggi' malem Salasa nèka aniyat duwâ'. Niyat kaulâ apasa lagghu' dâri nyerraè bulân pasa, sekaligus dâri pasa Asyura, karena Allah Ta'ala kodhu lowang ghânjhârân merras, Asyura merras. Mon sampèyan aniyat Asyura malolo ghânjhârân kèpa', Mon anèyat kodhu' malolo, kodhu' essa, tapè lo' ollè ghânjhârân Asyura. Dhâddhi nèyat duwâ'. Sul-usolli pakona salat sonnat mabânnya' kaulâ bân sampèyan usolli Allahu Akbar. Èyatorè ngala' saraka'at, du raka'at, tello raka'at, pa' raka'at, tergantung sampèyan. Sil èpakon nyambhung bhâlâ, sènga' jhâ' atokaran sabhâlâ'ân. Orèng lo' akor sabhâlâ'ân nèka, Pa', qati'ur rahimin mal'unun walau mata fi jawfil Ka'bah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè rosak sabhâlâ'ân pèt polè matè neng kalapayan, la matè dâlem Ka'bah neng Mekkah, pagghun lo' salamet, Pa'. Nèka para rabu sè padâ molja. Sul-usolli sil zur aliman, nomer empa' pakon acabis ka rèng alèm. Ya, zur aliman ud èpakon nyandhâ' rèng sakè'. Kaulâ bi' sampèyan dhâggi' Salasa nyandhâ', mandhâr padâ bârâs kabbhi, amin, Allahumma. Nyarè sampèyan neng kalapayan sandhâ', mon bâdâ sè songkan sandhâ', napa la adâ' neng Juno bânnya'. Nèka para rabu sè padâ molja, nyandhâ' rèng sakè' nèka, Pa', bâdâ tatakramana. Sè partama, nyandhâ' rèng sakè' nèka jhâ' bi-tabi. Pola sakejjhâ' sakadhâr sabidhângan marè. Panyandhâ' rèng sakè' malolo dhi' molè malolo èkalowarè nasè'. Nèka para rabu sè padâ molja makro. Jhughân mon sampèyan, Pa', nyandhâ' rèng sakè', tanya'aghi songkan napa panjhennengngan. Adhu, tao yâ, koya' duwâ' arè sakè' dhâdhân ko'. Jâwâb bi' sampèyan, dhingghâl ghi' pasabbhâr. Sampèyan ghi' sapora ajurusan bi' Allah. Mandhâr dhunnya saè, padâ lanjhâng omor kowa. Bâdâ orèng kajhâdhâ sakè' apa kajhâdhâ? Adhu, engko' sakè' dhâdhân, yâ, mas kètè, boy. Engko' andi' bâlâ percis bi' panyakèt kakè, jhâ' matè bâri'. Para rabu sè padâ molja, bânnè nyandhâ' nas-mangas. Kaulâ onèng konè' jhâ-najhâ neng perrang, Pa'. Bâdâ orèng matè ana', Pa', bur-tèbur matè, agombong salu-bulu, Pa'. Maklum jhâ' la matè ana', Pa'. Dhâddhi bâdâ moman, ayo rajâ lu-bulu kala nangès-nangès biyasa, wa' kèyaè neng langghâr todus. Kabâr nyambi, "Lo'man lo, Lo'man lo." Ana' sè matè teppa'na bur-lèbur, wah, adâ' sajjhâna lu-bulu. Dhâddhi kata kèngèng model kadhânika, Pa'. Orèng mon nyandhâ' rèng sakè', para rabu sè padâ molja, 70.000 malaèkat. 70.000 malaèkat pakon nyo'onnaghi sapora dâ' orèng sè nyandhâ' rèng sakè' nèka. Mon empa' kalakowan èkalako sèttong arè, kaulâ bi' sampèyan pastè maso' sowarghâ. Torè bhârengngaghi, Pa', Kanjeng Nabi marè asolat asar. Marè arit-wirit Kanjeng Nabi marè sadhâjâ kana kan sahabat. Sapa sè apasa sonnat? Abu Bakar nyambi, "Abdhina." Sapa sè aberri' dhâ'ârân ka orèng? Abdhina. Sapa sè nyandhâ' rèng sakè'? Abdhina. Sapa sè ngater rèng matè ka kobhurân? Abdhina. Kanjeng Nabi pas asompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, majtama'at hadzihil khisalu ala ahadin fi yaumin wahidin illa dakhalal jannah." Dhâddhi enten sè sèngko' èghâbây nabbhi, yâ. Mon bâdâ orèng alako empa' parkara ghi' bhuru jhâlân sèttong arè, mastè maso' sowarghâ. Napa sè empa'? Apasa sonnat. Nyandhâ' rèng, napa nyamana, aberri' dhâ'ârân dâ' orèng tekka' sapèrèng. Nomer tello' nyandhâ' rèng sakè', nomer empa' ngèrèng ka kobhurân. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan dhi' kamaowan la bâdâ bhâi saos, Pa'. Nèka la bâdâ orèng sèdhâ marè maghrib malem mangkèn, nè. Mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana sapakat tuan rumah, jhâ' bâlâghu kol 9. Malem mangkèn la niyat apasa sampèyan. Lagghu' ghi' lagghu' atana' tekka' sapèrèng bâgi tatangghâ. Tanya ngater ka kobhurân nèka, pas nyarè rèng sakè' marè. Kèng sènga', Bu', Bu'. Sampèyan, Bu', magghu lakèna dhibi' sè matè. Magghu rèng seppona dhibi' sè matè. Jhâ' ngater ka kobhurân, haram, dhusa rajâ. Jhâ' dal-ngadal apa, Bu'? Kadhâng bâdâ palèng binè' lakè' padus tajhem, mangko bâdâ bhâreng binè' mangkat ètorot. Adâ' sè lakè' bi' sè binè' yoyo kiyo nyamana. Jhâ' bâgi, Ustaz, mon bâdâ rèng binè' noro' ka kobhurân, ta' kèngèng, haram. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nè mon èkonè' jenazah, tarètan. Bâdâ kèng nyalèttaghi noro' mèkol ka kobhurân. Nèka Rasulullah. Samponna lastarè pèt-pèt Rasulullah tinjhâ ka bânnya' rèng binè' du'a ngèrèng ka kobhurân. Apa Rasulullah sè tokar hampè'-hampè' jhâ' sahabat, raraina nèka mèra sampè' padâ bi' arè para' tobat. Mèndhâ. Napa dhâbuna? "Irji'na ma'zurat ghaira ma'jurat." Molè ka kèrèng binè' kalabân pèng-karèmpèng dhusa, adâ' ghânjhârânna sakalè. Yâ kan, cè' ros-terrossaghi rèng binè' noro' ka kobhurân, kacokop lalabât è compo' saos, Bu. Nèka, la, mon nyèkkar dâlemma. Ta' bânnya' bisa-bisa mon Kemmès la malem, nè. Para' malem Jum'at, binè' nyèkkar ka kobhurân, dâ' lakèna, dâ' rèng seppona, Pa'. Hokomma orèng binè' nyèkkar ka kobhurân nèka ulama khilaf, bâdâ sè ngaramaghi, bâdâ sè amakrowaghi. Haram bi' makro padâ lo' beccè', Pa'. Kèng nèka, mon sampèyan terro nyèkkar, entar ka bhuju' sabellunna nèka. Ta' bâdâ bhuju' neng kobhurân nèka. Sampèyan acabis nyèkkar ka bhuju' ghâllu, tekka maca Fatihah, ayat kursi, otabâ maca qul hu mèsalla. Dhâggi' marè pas entar ka rèng seppona, lo' haram. Karna rèng binè' entar ka rèng wali, sampèyan entar ka tajâsa dâ' Syekhona Kholil, lo' anapa rèng binè' kèngèng. Pokok lo' dhâddhi fitnah ka rèng lakè', mabuk entar ka kobhurân, mon dhân-dhân. Lo' patèng orèng entar ka mantan. Adâ' abintu sabârâng bâdâ, napa polè jhâlân, jhâlân, pas nyang-nyang. Adâ' rèng lakè' dâ' ngodâ'ân ghâllu èbâr kabbhi. Nèka haram para bu sè padâ molja kèngaè. Dhâddhi tolong dâ' tarètan binè'an jhâ' sampè' entaran ka kobhurân. Para bu sè padâ molja, ut waktahil pakona cella'an kaulâ panjhennengngan cella' mata bânnè cella' alès, rèng. Panèngghâl cella'en. Sampèyan mon cella' neng arè Asyura nèka tekka kaul dhaif nèka napa? Lokè' mata sataon. Ra'sal yatim imsah tasaddaq wa tasil, kaulâ bi' sampèyan pakon ngosap, ampè' ka ana' yatim. Ngosap tello kalè, iyâ, jhâ' osap malolo, Pa', bherri' mo pakè kon ngosap. Bherri' pèssè 5.000 kè', 2.000 kè', 3.000 kè', permen kè', pabhunga ana' yatim nèka. Tasaddaq kaulâ bi' sampèyan pakon sadhâka, dâ' rèng randhâ bân samacemma. Wagtasil pakon adus, nèka kaulâ adus karna Allah. Polè, wasi alal iyali qallim dhufra wa suratal ikhlasi qul alfan tasil. Kaulâ bi' sampèyan, Pa'-bapa', pèrengngaghi, ghi, dhâggi' neng arè Salasa nèka pabhunga rajina panjhennengngan. Tambâi bâlânjhâna, mon biyasana 50 bherri' 100, mon biyasana jhuko' pèndhâng bherri' rawon, bherri' soto, bherri' satè. Pokok bu'-embu' dhâggi' Salasa rè, Bu', la nyè-nganyè ka lakèna, Bu'. Nèka para bocah Kanjeng Nabi, "Man wassa ala iyalihi yauma Asyura, wassa Allahu sa'ira sanati." Mon bâdâ orèng macemma bhunga abinè teppa' arè Asyura, sataon bhenteng èpalancar rejekkèna bi' Allah. Mèlana pola bâdâ tasandul, teppa' neng arè Asyura bâdâ kodhu atokar, jhâ' ajâ. Jhâ' lèya tokar sampèyan cèkèt magu pegghel. Karna mon pas tokar teppa' arè Asyura, kaka' rejekkèna jhâ' dhâggi'. Tapakè lo' kowat apa leddhu malem Rabbhu dhâggi'. Nèka para bu sè padâ molja. Ih, jhâ' sampè' atokar, jhâ' sampè' marowet teppa' neng arè Salasa bhâkal lèya. Polè, qallim dhufra, pakon ngerra' koko, sènga'. Ngerra' koko nèka tan-tarètan ghân ngerra'an la ollè ghânjhârân. Namong mon ngangghuy cara, nèka bânnya' carana, kèng kaulâ ngala' dhung sè muktamad kèto. Sè partama, kèng pa'-bapa' bi' bu'-embu' mon terro lo'-kaloppaè, pas lakonè mon ngerra' koko. Rèng mon lakonè mon bâdâ pangajiân, bu'-embu'ân, amè' tadâ' lakonè sakalè, iyâ tokang ongghu nyamana, iyâ. Kèng lakonè lèlo'-lèlo' kaloppaè. Sampèyan mon ngerra' koko, Tanang sè kangan, sè partama tonjhu' dhudhing, nomer duwâ' tonjhu' tengnga, nomer tello' tonjhu' manès, nomer empa' tonjhu' entè', nomer lèma' tonjhu' empol. Kèngèng, dhudhing, tengnga, manès, entè', empol. Manabi sè kacèr para rabu sè bâdâ molja, dâri palèng kènè' sampè' palèng rajâ. Tonjhu' entè', tonjhu' manès, tonjhu' tengnga, tonjhu' dhudhing, tonjhu' empol. Nèka sè kacèr. Mon soko, dâri entè' sè kangan, akhèr entè' sè kacèr, adâ' ella'an. Dâri kangan ka kacèr terros, awwal entè' kangan, akhèr entè' kacèr. Orèng mon nerra' koko model kantha nèka, amina minal judam, èpasalamet dâri panyakèt judam. Aduh, luar biasa, Pak. Ènga' iyâ. Bân polè sampèyan jhâ' sampè' alako tello' parkara neng arè duwâ'. Kèra, arè Sabto bi' arè Rebbhu. Arè Sabto bi' arè Rebbhu jhâ' sampè' nerra' koko arè Sabto bi' Rebbhu. Jhâ' sampè' nyokor obu'. Obu' cèthak maupun obu' sè laèn. Nèka jhâ' sampè' aghâgghâr teppa' arè Rebbhu bi' arè Sabto. Nomer tello' acandhu'. Nerra' koko, acokor obu', acandhu', arè Sabto bi' arè Rebbhu nèka jhâuwi. Orèng mon ampo nerra' koko atabâ acokor, atabâ acandhu' neng Sabto atabâ Rebbhu, nèka yurithul barasa, èkawaris kènèng panyakèt bellâng. Enga', naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Para rabu sè padâ molja, wa suratal Ikhlasi qul alfan tasil. Kaulâ bi' sampèyan dhâggi' neng arè Salasa, pakon maca sorat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bârâmpa? 1000. Kabâca ta' la marè, dâpa' lo' dâpa', apa tadina dâpa'. Mon sampèyan noro'-noro', waduh, noro'-noro' adârâ bânnya' ghâllu. Yâ, lo' ollè apa-apa. La bâca ta' la marè, mon dâpa', alhamdulillah, lo' dâpa', lo' rogi la. Ollè ghânjhârân sampèyan. Nèka para rabu sè padâ molja. Papolè nèka bhâi. Teppa' arè Asyura jhâ' loppaè rèng. Lakè' binè' kadhibi' maupun areng-sareng maos, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Bârâmpa? Mèng 70. Sakonè' nèka, Pak. Orèng mon maca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir teppa' arè Asyura, ra-kora kowat lo' yâ sèdhâ taon mangkèn. Enjâ' bâli, berarti mon lo' matè kèng matè, bhunten, Pak, mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi, amin, Allahumma. Amin. Nèka para rabu sè padâ molja polè. Kaulâ bi' sampèyan sèttong soro matè ghi' arè Ahad ghi' buru, mon lo' sempat ngarè Asyura. Matè ayat kursi, è tèyang sèttong èawali kalabân bismillah, sabânnya' 360. Ayat kursi, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum," sampè' dâpa' dâ' Al-Azim. Nèka mon maca nèka, sataon èpaaman bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka para rabu sè padâ molja, kami ka'dinto tan-tarètan. Sanaos kaulâ bi' sampèyan lo' bisa sadhâjâ torè sabâgiyân, namong palèng kajhâli tan-tarètan. Sè èbitong kaulâ ghi' buru rèka, hadis sè sohè coma duwâ', hadis sè pasa bi' hadis sè mabhunga binè. Wa mangra' kokon ka saè, napa nyamana maca kulhu saè, nandhâ' rèng sakè' saè, kèng jhâ' tèngkadhâ sonnat Asyura. Sè sonnat Asyura sè muktamad neng duwâ', apasa sareng mabhunga binè. Wa amma laènna nèka lo' èngghâ dhâri dhaif bi' maudhu' hadis. Mon èkalako saè, karna bânnè kalakowan jhubâ', ollè ghânjhârân, kèng jhâ' èkataghi sonnat Asyura. Sè èkataghi sonnat Asyura coma duwâ', pasa sareng abhâr-jembhâr bi' kalowarga. Yâ, nah, inilah. Nèka para rabu sè padâ molja, sakadhâr sè bisa èatorraghi dhân kaulâ, nyo'on sapora sanaos sakonè', sanajjhân pamator. Terros sakonè' moghâ rajâ barokana sehingga dhân kaulâ sareng sarapatta panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, dâlem abhâktè dâ' ajunanèpon Allah, bân moghâ lo' sèdhâ kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khotimah. Padâ reng-sareng.